Ben Elazığ'ın Avın Gazası'ndan. Küçük amcam hiç evlenmemiş. Ben amcamın oğluyla evliyim. Ondan sonra ne narım olmasın diye o amcam da evde var diye beni getmişler. Büyük amcamın bir tek oğlu var. İşte bu kadar insanız. İstanbul'a yerleştik. Biraz Kumkapı'da otururken gelmişler bu tarafta, Şairemini tarafta, Çapa tarafta bir ev tutmuşlar. Orada da epey bir vakit geçirdik. Çok da mutlu oldum orada. Çok da güzel. Hep Anadolu insanları da orada. Temiz temiz komşularım vardı. Oturduk, kalktık. Yani çok güzel bir yerdi. Çok mutlu günlerim oldu. Çocuklarımı büyüttüm. 7 kardeştik, zengin değildik. Tekler bir de kıtlık geldi. Babam gitti, bir yerden bir buğda buldu zenginlerden. Biraz getirdi, ügüttük onu. Ügüttük, annem ekmek pişirdi. Annem ekmek pişirdikten sonra kardeşim yerken daha var mı dedi. Daha var mı diye sordu. Babam dedi ki bu çocuk ölürse benim bu aklımdan çıkmaz. Fazla zengin ailede değildik. Kıtlıkta geldi. Hep çalışırdık. Yiyeceğimiz topraktan hepimiz büyük küçük çalışmasak yiyecek bulamazdık. Bir şey bulamazdık. Ondan köyümüzde ineğimiz, geçimiz, koyunumuz vardı. Tekrar sütü sağardık. Bugün eteği komşuya götürürdük. Komşu da bize getirirdi. Onu ölçüyle verirdik. Ölçüyle verirdik. Ondan sonra ölçüyle verirdik. İneklerimizi nöbet yapardık. Bugün eteği komşu götürdü, yarın biz götürürdük. Yani bir ayda orayı savardık. Yani köyümüz epey bir kalabalıktı. Köyümüz şey değildi. Ekin dörerdik, harmana getirirdik, düven sürerdik. İşimizi yapmasak ekmek yok. Onu hepimiz büyük küçük çalışırdık. Şimdi ekmekler sokakta, çarşaflar, her şeyler, eşyalar sokakta. Biz öyle yapmadık. Ekmek bayatlarsa papara yapardık, tirit yapardık. Ondan sonra ekmeği kendimiz pişirirdik. Katmer yapardık, ekşili ekmek yapardık. Ekmeğimiz bitmiş olursa o günü, yoksa gider hemen komşunun evinden, komşunun ekmeğinin yerini bilirdik. Oradan onun ekmeğini alırdık, biz de tezesini pişirdiğimiz zaman ona götürürdük. Yani hepimiz komşuluğumuz da iyiydi. Komşu sütünü sağar, ısıdır, öndürür, sepetin altına koy, bir şeyler böcek girmesin diye tembih eder. Komşum benim git sütümü mayala. Gider onun sütünü birbirimize, tek birimiz değil, hepimiz birbirimize, bir köy hepimiz birbirimize bağlıydık. Yani çevremiz, her şeyimiz biriydi. Hiçbir gizli şeyimiz yoktu birbirimizden. Köyde bir şey kaybolsa, birisi bulsa getirse, caminin önünde minareye de çıkar bir tellal çığırırdı. Derdi ki burada falan yerde şu bulunmuş, ne bulunmuşsa neyse sahibi kimse gelsin alsın. Kimse bulduğunu eve götürmezdi. Götürürdü, bir yer vardı, erkekler bürükür, camının önü derdik. Orada götürürdü, oraya bir tellal çığırırdı. Kimse gider alırdı. Kimse bir yasak bir iş, yasak bir şey hiç yapmazdı. Köyümüz çok güzel bir köydü. Önceden Hozapbur'du. Şimdi Begelması köyü oldu. Ağın Gazası Begelması köyü oldu. Önceden Elazığ'ın şeyisindeydik. Yaban bize yakın. Hep şey yakın. 20 senedir de oraya gitmiyorum. 50 senesinde buraya geldim. Ailece İstanbul'a geldik. Kayınpederim, kayınvalidem, kayınım. Tekrar buraya ayak uydurduk, oturduk güzel, rahatız. Burada evlendim. Düğünüm burada oldu. Uzun Yusuf Okulu'nda. Ondan sonra Fatih'te nikahım oldu. Tek kişiydim. Tek kişiydim. Çok çalışırdım. Ama kendi kendime yazılım gelirdi. Ev kalabalık 8 kişiydik. Çok kendimi acırdım. Hâleder çalışıyorum. Kendimi çok acırdım. Fatih'te nikahım olduydu. İşte orada unuttum buraya geldim. Çok da güzel yanım, yine de memnunum. Çok da iyi, çok da güzel. Her şey de var. Allah'a da bin defa şükürler olsun. Çoluğum, çocuğum, başımda hepsi en mutlu günüm. 3 tane çocuğum var. Allah'a emanet olsunlar. Muhammed ümmeti içinde bizde, Muhammed ümmeti. Torunum şimdi asker. Yani
Çok mutluyum şimdi, en mutlu günüm şimdi. Ama önceden çok yoruluyordum, fakirlikte gördük, hepsini gördük. Ekini biz dörüp biz şey ediyorduk. Şeyi bile, toprağı bile kayanın altından çıkarıp getirip evimizi suyuyorduk. Ev suyuyorduk, toprağı bile kayanın altından çıkarıp bembeyaz evlerimiz vardır. Güzel, temiz, güzel güzel süslü süslü sular yapardık. Hepsi saçlarımızı yıkadığımız şeyde yine o da toprağın altından çıkardı. O da çok yumuşak, çok güzel bir şeydi. Saçımıza töktüğümüz zaman pamuk gibi olurdu. Sabunu sürdüğümüz zaman sertleşirdi. Yani doğal mıdır nedir? Yani köyümü şimdi ne için arıyorum? Suyunu arıyorum, toprağını arıyorum. Topraklarım hem kırmızıdır, hem kırmızıdır toprağımız, hem de beyazdır. Biz bayırın dibinde oturuyoruz. Bayır vardır, kayalar vardır bayırda. O bayırda oturuyoruz, bayırın dibinde evimiz. Arka taraftan alçak, damına çıkabiliyorsun, ön taraftan yüksek. Hatta bir gün kardeşim arka taraftan gelip kapıda dururken düştü. Hiç yani küçük birbirimize bakardık biz küçükler. Birbirimize bakardık. Annem kalktı mı sabahtan işe giderdi. Ona bir gün de o bayırdan kaya ayrıldı. Birden bizim eve doğru gelince Allah tarafından o kaya önünü değiştirdi. Kayaların altında evimiz. Ama Allah koruyor. Önceden çok her şey vardı. İyilik vardı, merhamet vardı. Bilmiyorum. Şimdi şaşırıyorum. Ortalık başka oldu. Kimse kimseyi tanımıyor. Ama burada da eylerle karşılaşıyorum. Allah razı olsun. Ne muratları varsa versin. Çok eylerle karşılaşıyorum. Şimdi 80 yaşındayım. Arabaya binsem hemen kalkıyorlar. İyi de çok. Her yerde iyi çok. İşki iyi olsun. İyi de çok. Hemen arabadan kalkıyorlar, beni oturtturuyorlar oraya. Çok duygulanıyorum. Yani çok duygulanıyorum ki yerini bana verdi diye. İnan ki ona her akşam, her şeyde, her namazda onlara, eylere dua ediyorum. Allah'ım beni koruyanlara, beni sevenlere de ne muratları varsa bir dert verme diyorum, dua ediyorum. Yaşım 80 yaşına geldi. Yani hiç yani kimseden de yine kötülük de görmedim. Hep komşularla da uyum sağladım. Çok iyi de komşularımız vardır oturduğum yerde. Şimdi onlardan ayrıldım, arıyorum. Pötürgeliler var. Her taraftan insanlar var. Yani şimdi onlardan ayrıldım. Biraz uzağa gittim. Üzülüyorum. Ne yapayım ya? İşte buraya dek getirdim. Zaten ömrüm bitmiş. Yaşlıyım ama hiç boş durmak istemiyorum. Temizliği çok severim. Çiçekleri suluyorum, çiçeklere bakıyorum. Yani istiyorum ki alışmışım işe. Yani tembelliğim yok. İşe alışmışım. İş yapmazsam sıkılıyorum, oturamıyorum. Yaşım 80 ama oturamıyorum. Hiç istiyorum ki bir yerden bir iş bulayım, bir şey yapıyorum. Gidiyorum makineyi açıp biraz dikiş dikiyorum. Kendim bir şeylerle uğraşıyorum. Bir şey bulamazsam elbise dikiyorum makinede. İstiyorum boş durmayan. Boş durdum mu daha çok hasta oluyorum. Çünkü yaşım ileri ama hiç boş durduğumu yatmak istiyorum. İstiyorum ki bir yerde bir şey yapayım. Veyahut bir aynanın tozunu alayım. Veyahut kapının tozunu alıyorum. Çiçeklere su döküyorum. Yani istiyorum ki yine bir iş olsun da yapıyorum bu yaşta. Allah'a şükür. Yani yapıyorum yine de bugünüme şükür. Fazla düşkün değilim. Güzelce vaktim geçiyor. Çok güzel geçiyor evde vaktim. Çiçekleri suluyorum, çiçek yetiştiriyorum. Güzel. Şimdi şey edeceğim. Tekrar yaz çiçekleri ekeceğim. Biber ekeceğim. Patates ekeceğim gene olsun güzel olur, o güzel çiçek verir onu ben biliyorum, köyde biliyorum olduğunu. Başka ne yapayım artık? Geçim yettiği kadar istiyorum ki uğraşam. Yanımda mesela kızım var, o yapıyor ama ben de boş durmak istemiyorum. Ben de boş durmak istemiyorum. Hiç öyle şeylerden değilim yani. Zamanında 8 kişiydik. Hepsinin işini, her şeyini ben yapardım. Alışkınlık olmuş. 60 senedir yani şu evin sorunu bana olduğu için hiç bırakmak istemiyorum. Hiçbir şeyini. Nerede ne var istiyorum düzelteyim, bakayım. Yani çok titiz birisiyim. Titiz birisiyim yani şey demiyorum. Tekrar çocuklar Avcılar'da bir yer almışlar site. Çok güzel yer. Yani çok güzel yer. Bazı dolaşıyorum. Ya, rast gelenlere selam veriyorum. O sitedekilerini hiç yabancı sanmıyorum. Çünkü dışarıda güvenlik görevlisi var. Herkes siteye giremez. Bazı dolaşıyorum. Çok güzel yer.
havuz gözün önünde. Yani Allah'a bin defa şükürler olsun. Bizim yerimizde en güzel yer. 3. kat, altında 2 kat var, 3. kattayız. Çok güzel yer. Ama bülbülü altın kafese koymuşlar. İlle vatan, ille vatan. Burada 4 kişiyiz. Kızım, oğlum, torunum 2 tane, biri kız, biri oğlan torunum var, kızımın çocukları. 2 de oğlumum var, 2 oğlum da oğlumum var, torunlarım var. İşte yakın 4 tane de torunum var. Çok kalabalık aile değiliz. Çok memlekette işte oraya yerleşmişler. Malatya'ya, Elazığ'a. Oraya yerleşmişler. İşte buradayım artık. Burada da çok rahatım. Allah'a şükür. Çoluğum çocuğum başımda. Bazı çıkıp akşamları dolaşıyoruz. Bazı böyle istediğimiz zaman çıkıp dolaşıyoruz. Her yer güzel. Yani burayı da sevdim. Çocuklarım neredeyse ben de orayı severim. Başka yeri ne yapayım? Ama işte yine Koca Mustafa Paşa'ya Sıftak geldim diye orayı da gitmesem yapamıyorum. Ayda bir, 15 günde bir gidiyorum. Komşularımı görüyorum. Bak yine orayı da vatan tutmuşum. Orayı burada da olsam da orayı vatan tutmuşum. Yani ilkin oraya geldiğim için. Orayı da çok seviyorum. Orada güzel. Hele şimdi orası daha çok gelişti ki bir kız lisesi bile okul yapıldı ki kocaman bir arsa vardı. Orada gider yeşillikler alırdık. Maydanoz, biber, domates, bahçıvan vardı ekerdik. Şimdi orası kocaman bir yer oldu. Yer yaptılar. Çok disiplinli, çok güzel yer oldu. Hatta dediler ki yerinden defne çıkmış. O Uzun Yusuf Okulu'ndan da çıkmış dediler. Defne bir şeyler çıkmış. O okul yapılan yerde de şimdi açıldı. Bazı gidip oraları geziyorum, dolaşıyorum. Her tarafı gezip dolaşıyorum. Burayı dolaştığım gibi oraya da Koca Mustafa Paşa, Samatya, oralara kadar gidiyorum yani. 80 yaşındayım ama Küçük Hamam, Çapa, Salı pazarımız var. Cumartesi pazarımız var orada, Perşembe pazarımız var, Cuma pazarımız var. Yani oralara tek gidiyorum. Yani Fatih pazarına da, Çarşamba pazarına da gidiyorum. Yani epey çok yerleri biliyorum, gitmişim. Şimdi gitsem Samatya'ya kadar gidiyorum. Küçük Hamam'a kadar gidiyorum. Yani oralarda her yeri biliyorum. Her tarafa gidip geziyorum yani biliyorum. Yaşım ilerledi ama yine çocuklar yalnız bırakmıyorlar. Ben istiyorum gidem, diyorlar ki kaybolursun. Hatta bir gün Silivri Kapı'ya ekmeğe gittim. Ekmek aldım. Dedim ki şuradan gideyim. Bir yolu biraz sapmışım. Gidiyorum bir yerde bahçeyi çevirmişler bir şeylerine. Yanlış yere inmişim. Yanlış yere indim, gidiyorum, yol soruyorum. Diyorlar ki burası Çapa'ya çıkıyor. Bir şey aşağı yemişim. Gidiyorum, soruyorum. Diyorlar ki sen şurada nerede oturuyorsun? Ben Karabaş Mahallesi'nde, Peyikdere sokaktayım diyorum. Diyorlar ki şurada Halis Er mi neyse var. Oradan çık git eve doğru. Gitme ileri kaybolursun. Dedim daha da gidersem kaybolurum. Aynı geldiğim yere döneyim dedim. Aynı geldiğim yola fırına doğru döndüm. Bir adam biraz geldi. Dedim ki bu yol nereye gidiyor? Ben fırına gideceğim. Dedi ki böyle yürü. İlk gelen sokağa sapma. Daha ilerideki sokağa sap fırına ineceksin. Daha ileridekine gidince sokağımı, evimi tanıdım. Geldim eve. Dedim ki yahu ben kayboluyordum. Eve geldim. Yarın tesbihine dedim ki Feride seni orayı götürüp gittiğim yerleri göstereceğim. Ben çok yerleri gezdim. Aldım gittim ki ona aynı sokağım, aynı yer, aynı market. Aynı oyla beraber gittik. Evimizden 2 adım aşağıda. Yani biraz da yaşlanırsan ferasatın kalmıyor. Bir yaşlı türküsü var. Diyor ki yaşlı, çubuğum yok diyor, yol üstüne uzadım. Takatım yok, çıkıp yolun gözedim. Menendim yok, seni kime benzedim? Yani çok şeyin kayboluyor. Yaşantının bile, ben çocuklara diyorum, ben yaşantımın farkındayım. Benim yaşantım bozulmuş. Yani benim yaşantımdan, hareketimden bilim benim. Şimdi korkuyorum yani yine de fazla gitmeye bir yere.
Onun için işte bu kadar yaşantım, geldiğim, gittiğim. Geldim buralarda kaldım. Başkası gibi de benim cenazemi de köye getirin demiyorum. Allah'a şükür burada yeni yapılan mezarlık Topkapı'dayız. Özel de bizden biraz aşağıda. Kapıcısı var, bekleyeni var. Diyorlar ki akşam namazından sonra mezarlığa girilmez. Ondan sonra mezarlıkta piknik yapılmaz. Çok güzel yerimiz var mezarlıkta da. Sokağımız belli. Aynı arabayla sokağa giriyoruz. Mezarımızı ziyaret edip çıkıyoruz. Her yer güzel şimdi. Daha ne diyeyim? Uzun Yusuf Okulu'nda düğünüm oldu. Çok kalabalıktı. Tekler bütün komşular gelmişti hepsi ama o gelenlere hepsine gelin gezdirmesi götürürlerdi. Hepsinin evine tekrar kayınvalide, hepsinin evine gelin alır, onların evine giderdi. Oraya giderdik, ben duramazdım. Sıkılırdım, daralırdım, duramazdım. Derdim sen otur ben eve gideyim, duramıyordum. Duramazken tekrar orada bir komşu vardı. Bizim orada çok Tatarlar çoktu. Temiz temiz insanlardı, güzel güzel. Bir Tatar Hüsniye abla vardı. Dedi gel bunu dedi insanın içinde duramıyor dedi. Buna bir şey nazar olmasın dedi düğünde ne de bir şey olmasın. Gel bunu bir hocaya götürek dedi. 7 defa haca gitmiş hoca. Mevlana kapıda ev hale duruyor. Tahta bina. Hale duruyor. Oraya beni götürdüler. Hoca bir yıldızlamama baktı. Dedi ki nazar olmuşsun dedi. Beni 3 gün okudu, nazar olmuşsun dedi. Dedi ki evlatlarından hayır görmeyeceksin. Kardeşlerinden hayır görmeyeceksin. Baba malından hayır görmeyeceksin. Haca gideceksin dedi. Ama hac kapıda, bir iyilik yaparsan hac kapıda. Ya ben öyle şey insan da değilim hakikaten. Ama dedi, ayağında dedi, ya köpek sırmış, ya yanmış. Burasında inandım şimdi. Burasında inandım ki ayağım yanmış. Burasında inandım. Bak hakikaten, babam malından ne fayda göreyim? O Elazığ'ın ağın gazasında benim malım, mülküm, baba malım. Ben İstanbul'dayım. Kardeşlerim ona göre, herkes kendisine göre, kendisine hayrı var. Kimin kime hayrı var ki? Çocuklarımdan da işte görüyorsun Salman, ne bileyim. Öyle de çocuklarından da hayır görmeyeceksin dedi. Yani yaşantım böyle oldu. Böyle yaşadım ama bugünüme çok şükürler olsun. Hiçbir ihtiyacım yok. Ama yaşım ilerledi, tadı kalmadı. Dünyadan şimdi tadı alamıyorum. Yani şimdi hiçbir derdim yok, hiçbir şeyim yok, bir şeye ihtiyacım yok. Çocuklarımın da başındayım. Zaten 3 tane çocuğum var şimdi. Birisi ayrı. İkisi de yanımda, birisi hiç evlenmedi. Birisi de ayrıldı geldi işte. Burada oturuyoruz onlarla. Onlar nerede, ben oradayım. Onlar bensiz olamıyor şimdi, ben onlarsız olamıyorum. Yani hayır görmediğimden, çocuklarımın kötülüğünden değil, çocuklarım bir gün görmedi. Onlar için üzüldüm, her an üzüldüm. Bir tanesi hiç evlenmedi. Şimdi rahatsız, ameliyata gidecek. Yani onun için üzüldüm yani, çocuklarım da hepsi iyi. Allah hepsine, Muhammed ümmetine, hepsine sağlık versin, içinde bize de versin kurban olduğum Allah. Bugünüme çok şükür ediyorum, ne diyeyim. Ama benim için tadı yok, yaş 80'i geçiyor. Yaş 80'i geçiyor. Ama ne diyeyim, Allah'a 1000 defa şükürler ediyorum şimdi. Ne diyeyim, bir şey demiyorum artık. Allah olmayanlara, herkese de ev, yuva, hayırlı gün, hayırlı saat, dert vermesin, Muhammed ümmetine dert vermesin. Kurban olduğum Allah. Her an dua ediyorum. Her an. İşte öleceğin günü de bileceksin dedi bana. Öleceğin günü biliyorsun, bileceksin. Ama bizimkiler hep Kurban Bayramı'na doğru ölürlerdi. Şimdi komşuya diyorum ki Kurban Bayramı'nı geçirirsek ben daha ölmem şimdi bu sene. Yani hep cenazelerimiz Kurban Bayramı'na doğru ölürdü. Neyim varsa hep akrabalarım. Kardeşim olsun, sülalem kim olursa olsun Kurban Bayramı'na doğru ölürlerdi. Şimdi ben
Kurban Bayramı geçtikten sonra daha ben yaşarım bir sene daha diyorum. İşte böyle yaşantım oldu. Yine de bugünüme şükür yani. Karlı dağlar karanlığım bastı mı? Zalim felek ayrılığın vakti mı? Zalim felek ayrılığın vakti mı? Tez gel oğul tez gel, dağlar yol oldu. Tez gel ağam tez gel, dağlar yol oldu. Ektiğin ağaçlar meyveye geldi. Ektiğin ağaçlar meyveyi verdi. Seninle gidenler silaya döndü. Senin silan hiç mi aklın gelmiyor? Senin silan hiç mi aklın gelmiyor? Aklın gelmiyor. Oğul İstanbul'da eğinli misin? Oğul İstanbul'da eğinli misin? Silaya gelmeye yeminli misin? Yeminli misin? Tez gel ağam tez gel, dağlar yolu oldu. Ektiğin ağaçlar meyveyi ver.